Di video kali ini ILTV mau berbagi tentang sound effect untuk YouTube yang bisa kawan-kawan pakai sebagai pendukung video kawan-kawan. Simak terus ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo YouTuber, apa kabar? Semoga kita dalam keadaan sehat. Membuat konten video YouTube tanpa dibarengi sound effect rasanya seperti masakan yang kurang bumbu. Walaupun tetap enak, namun ada saja yang kurang. Begitu juga dengan konten video YouTube kawan-kawan. Seperti yang saya gunakan saat ini, video ini menggunakan background sebagai pendukung, di mana tujuannya agar videonya lebih menarik. 150 sound effect yang akan saya berikan ini bebas dari copyright atau bebas dari klaim hak cipta. Jadi kawan-kawan yang mau mendownloadnya nggak perlu khawatir. Selain itu, link downloadnya berbentuk RAR atau zip file, dan kawan-kawan bisa langsung mendapatkan 150 sound effect-nya dalam satu folder. Jadi kawan-kawan nggak perlu repot-repot download satu per satu. Untuk ukuran size-nya berkisar sekitar 80 MB. Untuk link downloadnya sudah saya sertakan di dalam deskripsi video ini. Nah, berikut akan saya tampilkan beberapa cuplikan sound effect yang sering digunakan oleh YouTuber. Semoga kawan-kawan bisa menikmatinya. Oh no! Okay, let's go. Baiklah kawan-kawan, semoga sajian tentang download 150 sound effect yang sering digunakan YouTuber ini bermanfaat bagi kita semua. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sukses.